Man iba-ibang klase nin batag na pighaluanin o pagkakan na pighaluanin batag. Yan ang bida sa sarong kompetisyon na pigkondusir sa Sitio Balatas, Barangay Anayan sa Banwaan Pili, Camarines Sur. Inapod ining Lutong Batag Challenge 2023 kung sa simple sa non-mechanics. Sa kada ipipreparar na putahe o dessert, kaipuhan na may touch of banana. Listado kaya ang lugar sa nasabitan ng produkto kung sa insaro sa indang pigurgol yung luto, iyo ang sinapot na may hiling sa may diversion road kan pili. Apat ang nagralaban sa nasambitan ng kompetisyon, asin ang nanggana, iyon putahe na cordon bleu de batag. Lauman kan barangay Anayan, nasa pagikan siring na programa, mas pang mabistoan sa indang lugar bako sa nasa Camarines Sur kundi sa Bilog na Bicol Region. That we really want to promote the local delicacies ng Barangay Anayan. Kami talaga nakapagsabi na parang masarap, pwede siyang ilaban kumbaga sa mga national competitions for cooking show, mga arog-arog kayan.